Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато тӥледыз элькунысь иворъёсын. Элькунлэн азьмуртэз удмурт парламентэн пумиськоз. Кун Кенешлэн сессияз со депутатъёслы но кивалтэтлы вуоно арын быдэстоно ужпумъёсты пусъёз. Туэ кылдытэм вазиськон, послание, миымен ӵошатыса пӧртэм луэ. Со шаерын улӥсьёсын ӵош кылдытэмын. Ӵектонъёс Удмурт.ру сайтын люкаськизы. Валамон, соос пырозы азьмуртлэн докладаз но. Бадӟым люкетэз ӵектонъёс мерлыко удысэз азинтонэн герӟаськемын. Тросэз егит семьяослэн улон интыенызы герӟаськем программаез азьланьтыны куро. Палэнэ кельтэмын ӧвӧл промышленность но. Вань ӵектонъёс эскерисько онлайн амалъя. Кыӵеосыз чузъяськозы, уже кутэмын луозы, тодмо луоз ни туннэ. Но али ик валамон ни, таӵе ужан радлык пайдаё, со азьланяз но кутӥськоз. Выль ар азьын сюлмаськонъёс будо, одӥгез соос пӧлысь — кыз быръён. Кытысь басьтоно, вузкарониысь яке тэльысь ваёно? Та юан сюлмаськытэ нюлэсчиосты но. Катэ тӥяса вож кыз вырасьёс али ик сюро. Толсур толэзе кык сыӵе учыръёс шараямын. Кыкез ик Алнаш ёросын. Солы луыса нюлэсчиос полицейскойёсын ӵош рейдъёсы пото. Кез ёросын соос кыкетӥ арнязэ валче ужало ни. Арня вискын Кез тэльёсы вуылӥз Вероника Ваулина но. Кызьы Выль ар кызтэк? Котькуд юртын чеберман кыз Выль арлэн валтӥсь тусыз. Тани тэльын туж трос кызъёс, быръе, кудзэ потэ. Но озьы гинэ быръыса кызэз но сое кораны уг луы. Рейд по проверке. По проверке елочек. Только запаска. Кез ёросын кызэз катэз тӥяса корасьёсты кутыло. Озьы котькуд ар радъяськись акция ужзэ мытэ. Таӵе рейдэн Кез ёросысь нюлэс возёсын ужасьёс но полицейскойёс потало. Нуналлы быдэ пӧртэм гуртъёсы вуыло. Таяз радэ Кез черкогурт сьӧрысь сюрес котырез эскеро. Машинаосты дугдыто, эскеро, вань-а соослэн кыззы, документъёссэс чаклало. Таяз аре милям ӧй вал на, а кылем арын одӥг протокол вал. Одӥг адями шедиз вал. Кытын шедиз, ку вал со, кызьы? А шедиз со татын ик. Машинаен кутӥды-а? Ӧвӧл, пыдын вал со. Проводим рейд по вырубке новогодних елей. Хотелось бы узнать, да, перевозите, не перевозите елочки? Нет, не перевозим. Роман Ижкаре дыртэ, пияш оскытӥз, машинаяз улэп кыз ӧвӧл. У нас искусственная. А почему живую не хотите? Ну, как-то сложилось, с детства берём искусственное, свежее не покупаем. Одӥгъёсызлы вузкарониысь, нош мукетъёсызлы базарысь улэп кыз кулэ. Нюлэскысь вуттэм вож кызэз юртэ пуктыны луонлык вань. Выль арлэсь тодметсэ коньдон тырыса но квитанция басьтыса кораны луэ. Выписывается квитанция об оплате в Кезлес, автономном учреждении «Удмуртлес». И всё, пожалуйста, вырубается в определённом месте. Это под линиями электропередач, вдоль дорог, это в придорожной полосе, ну и на определённых вырубках. Котькуд ар катэз тӥясьёс сюро, верало нюлэсчиос. Соку писпу корасьёс административной кылкутон улэ кыскемын луо, штраф тыро 400 500 манетозь. Вылаз ик ватсаське на инкуазьлы ыштон ваемзы понна дун, со 1000 манет пала. Семья бюджетлы оглом со шӧдскымон луэ, соин ик дунтэмгес вож кызэз катэз чакласа тэльысь вайыны, яке воксё лавкаысь басьтыны. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ элькунысьтымы 44 кузя школаын дышетскись пиналъёс Москвае Кремльын ортчоно ёлкае кошко. Туэ со 26-тӥ толсуре радъяськоз. Шулдыръяськон быдэсак матэктӥсь олимпиадалы сӥземын луоз. Котькуд ар Кремльын ортчись ёлкае мыныны луонлык сётӥське умой дышетскись, спортын вылӥ интыос басьтэм но школа улонэ мылысь-кыдысь пыриськись нылпиослы. Туэ но ӧтёнъёс Россиысь, Абхазиысь но Осетиысь 5000 пала пиналъёслы вуизы. Со сяна, туэ нырысьсэ Воткинск карысь кадетъёс Нижний Новгородэ мынозы. Отын ожгар дышетсконниос понна нимысьтыз ёлка радъяськоз. Можга педколледжлы туэ 95 ар тырмиз. Со улсын нырысьсэ Трокай Борисовлы сӥзем преми сётэмын вал отын. Арлы быдэ премиен кык мурт пусъемын луоз: студент но дышетӥсь. Туэ дышетӥсьёс пӧлын премиез Надежда Лушникова басьтӥз. Со музейлэн ужез пыр Можга педколледжлэсь данзэ будэтыны быгатӥз. Нош студентъёс пӧлын пусъемын вал ньылетӥ курсын дышетскись Татьяна Клёнова. Нылаш умой дышетске, пӧртэм исследовательской ужъёсы пыриське. Со туж вылӥ дано ним ужась дышетӥсьёс понна но, пиналъёс понна но. Пиналъёслэн мылкыдзы луоз пӧртэм исследовательской ужъёсы пыриськыны, ӟеч дышетскыны, Нош дышетӥсьёс пӧлын пӧртэм асьсэлэн ужъёссы пыр Можга педколледжлэсь данзэ будэтон понна ужъёс ортчытъяны. Тазалык сярысь малпаськыны дэмла «Мынам Удмуртие» радио. Выль ар азьын арлы быдэ радиоужасьёс яратоно кылзӥсьёссы понна пӧртэм вожвылъяськонъёс радъяло. Туэ конкурс спортлы сӥземын луоз. Ӝоген, тулыспал толэзе Сочиын Олимпиада луоз, ми но со бадӟым спорт праздниклэсь палэнэ ум кыле, гажано кылзӥсьёс, тӥледын ӵош ик. Соин ик кузьым но дасям тӥледлы, куас луоз со, но куасэз басьтон понна тыршыны кулэ. Вожвылъяськонлэн куронъёсыз капчиесь. Нырысь ик таза улонлы, спортлы, мугорез кытатонлы сӥзем пичияк кылбур гожтоно. Пӧрам ужез «Мынам Удмуртие» телерадиокомпание почта пыр гожтэтэн яке СМС пыр келяно. Ӵошатсконлы йылпумъянъёс 14-тӥ толшоре Вуж Выль аре лэсьтэмын луозы. Соку ик эфирын вормисьлэсь нимзэ шараяломы. Элькунамы «Тёплые ручки» нимо акци ужзэ мытэ. Туэ со ньылетӥзэ ортче ини. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез — секыт учыре сюрем нылпиослы шуныт дӥсь бичан. Кылем арын акцие 2000 пала адямиос пыриськизы. Шуныт дӥсьёсты вань мылкыд карисьёс мер юрттэт сётонъя центръёсы вайыны быгато. Али тужгес но кулэ курткаос, штанъёс, кофтаос, пӧзьыос но изьыос. Со сяна, ыжгон сӥньыс но вайыны луэ. Солэсь арлыдоос нылпиослы шуныт дӥсь керттозы. Ӵукна понна ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе 19 час 40 минутэ. Нуналды чебер мед луоз. Ӟеч луэ.